Nya alai tabi bala peninga. Ba pun ensera aku enda tanda munyi tu. Tu aku RTC deka nusi ensera orang di Panggau Libau Lendat Debiau Jilai Isang aku deka niu ensera orang di Seleku Munjung Rinding Rengiang. Datai aku tu menyadi deka bekana ke ensera orang di Nanga Wong nungga Kupan Naga Bisa Nyawa enda alah tipang. Deka ngerintai ke ma aku tu pengawa orang di Tinting Panjai Burai Tangai Jembai Kelekuyang. Nya alai, u ngarap ke enda maku mudah layu ilang laya laban semengat aku udah dikurung manang kemara dalam benda menaga bujang enda aku luya ilang lesi laban semengat aku udah disimpan manang menani dalam guchi chelum ngelemang. Laban munyi ku jaku, sepekat orang ke tuai dulu, pechah periuk tanah ganti periuk petani, padam bulan ganti matahari parai sida ke tuai ganti kami ke dudi tu. Nya alai, aku ngarapka utai nya tetap nyadi nyata ngambika pengawa ensera enggau jerita tuai kitai enda nemu padam bejeman-jeman. Nya alai, aram kitai begulai ba program ensera enggau jerita tuai. Ya, tabi bala peninga sama begulai baru kitai ba program Sera enggau Jerita Tuai kelebih agi bala kita ke lama udah enggau aku ari taun 2019 suba nyentuk ke taun 2025 diatu menyadi enda salah kita naip ba ruang komen oh aku Apai Sanu tauka sapa nama ke diengkah ruang komen bepun kitai tu cikgu tusun ke satu. Padah ke menua kita menyadi nadai ngawa ngambi ke bisi dibacha uchu chit kitai ila. Ba ensera ngayau menua anak Raja Remaung tauka menua Rait Taring Bebelit tu menyadi munsuh lama sida Junau Semalau Lemai Emparan Nyebu Sebayan Keling Gerasi Nading enggau Bujang Sempiang Padi. Nya alai ba pun tu aku enggai enda madah dulu semua ensera enggau chara jalai cherita tu ditusun aku memagang. Lalu enti bisi uhh tepansa ke pendiau pengidup kita secara enda sengaja aku minta ampun laban pendiau kitai ke bansa Iban sigi endang tak senutuk berindik endar ba pengawa ke bensera laban tu sigi tai ensera lama dikena kitai ngingat ke baru pendiau chara pengidup orang ke tuai dulu nya alai utai nya kadang-kadang iya ka kabih menyadi au ka sama sebaka. Kelebih agi nama orang ke dikena, nama menua ke dipansa. Nya alai aku suah ga udah madah ngagai bala kita, channel RTC sigi nadai jadual iya. Chara aku nganjung ensera tu nitihka pengelantang, penyamai lalu penyampau tusun mega nitihka peneka aku. Pengelantang aku ke nusun. Kadang iya siti, kadang iya puh nadai, kadang dua, kadang tiga. Menya munyi ku aku tadi nitihka pengelantang. Tang ti kita enda ulih nitihka chara nya menyadi tau dulu nyurut kediri empu. Em laban tu kena beperindang aja ukai kena belaya ukai kena bansa ansa. Nya alai aram kitai mendingka ari pun tusun keterubah ba ensera. Kayau ke menua anak Raja Remaung tu. Aram kitai mendingka. Nyadi ba siri ke dulu agi sebedau siri tu pansut iya nya ba entera genteran siri Bujang Langai Tingang anak Nyabor Sebayan. Bujang Langai Tingang suba kala datai di menua anak Raja Remaung. Dia dia tu tadi lalu tetemu ke berita siti ke ngenyinu ke ati iya enda ngenyamai ke ati iya. Laban iya tetemu ke siku orang tak dikurung digantung depun surai ari atas puak lubok. Haa ni enggai nyadi enda bepun ari tu aku menyadi laban tu siti agi siri iya enda tau enda serap genap. Betusi aku. Tang maya nya suba, Bujang Langai Tingang anak Nyabur Sebayan. Iya bisi pejalai iya kediri. Nya alai utai tu baka bisi meranggang. Baka mekang-mekang deleka ke pia tang ke sekali tu iya enda mekang-mekang. Tu meh chara kenang iya. Nya alai sepengudah Bujang Langai Tingang ke mupuk ninggal ke endur nya suba sepengudah betemu enggau orang ke benama. Ansi Bujang Berani Renung Saum Karung Uchu Emparan Nyabur Sebayan Anak Ruma Anak Selampai Ngian. Dia da pendiau Ansi Bujang Berani ooh chukup merinsa. Laban ti udah chukup timpuh bulan iya kembung pegari dia da bala remaung deka munuh iya. Engka nyedia mendur bala remaung deka ngirup darah iya deh ke sayat ari karung aaa ukai karung ari tai tau nya sangkar nya. Nya meh menyadi iya benama Kumang Mit Entelit Langit enggau Empulu Lilin suba lebuh kelari terebai ari aaa menua Raja Labung tau dinga kita ga ba genteran. Bala sida emparan nyabur sebayan suba nyadi sida iya kala menyadi nyerang ngagai menua langit te menua Raja Labung. Em ensera kayau burung deh. Tu eh pun Kumang Mit Enteri Langit menyadi ansi tu suba ke terebai lalu terengkah de menua nya ditangkap bala remaung. Nya alai lemai peminta Kumang Mit Enteri Langit enggau Endu Empulu Lilin madah ngagai Bujang Rait anak Garai Raja Remaung Niang Garai suba ke dibunuh Keling enggau Kepir Padi enggau Menyebur Sebayan di Lubang Batu. Tu meh pinta ke penudi kami pia ku jaku dik tau ulih bebini jadi enggau kami duai sepengudah tu. Enti ulih ngenataika peminta ke nuai. Nya alai peminta Kumang Mit Enteli Langit enggau Endu Empulu Lilin maya nya ngasuh diri empu ulih betemu enggau aka seduai iya ke dipendai ke dikurung orang. Nya alai semua telah dipadah ke memagang ansi mega madah ke maya nya madah ke bisi orang endur iya bepesan bepadah ke emperan panggau. Ooh tu ke naka pengaga Kumang Mit Enteri Langit ngarap ka mah enti amat jaku nya. Uhh. Nya alai tetak kitai pandak bentang genteran tu menyadi laban kitai semua ke udah nemu laban kita ninga ba ensera Bujang Langai Tingang laban tu sigi siri ke nangkan ke nya. Pemulai Bujang Langai Tingang enggau Apai Emparan Nyabur Sebayan ke Emperan Panggau. Disambut ngena piring, disambut ngena darah babi ke digaga ngena ajih ngena sampi Kumang enggau Keling. Nya alai semua pengawa nadai ketimpang endang diatur enggau mudah enggau chara ke lurus ngambi ke enda senika enda menawa. Nya alai dikenang tu munyi tu sepengudah lebih ari tiga hari. Penatai Emparan Nyabur Sebayan enggau Bujang Langai Tingang Demperan Panggau. Em. Nyadi sekumbang ketiga hari nya Mekeling enggau Kumang bisi enggau sida Demperan Panggau mayuh cherita enda alah dikelulu ngena leka jaku. Tang iya kelemai nya tadi ketiga hari sida iya betugung. Laban Bujang Langai Tingang bisi endar utai ka disebut utai ka dipadah ngagai sida iya serumah. Nya meninga tesau nya tadi kangau padah semua orang ke laki, orang ke indu betugung mememagang lemai nya. Em. Nya alai penatai sida serumah ke ngasuh pengaga, pengelantang mata dipeda siku-siku pengelengau. Ooh nadai nya tau nadai menyadi tang pengaga ke mayuh amat. Laban sida meda dua iku raja berani. Bujang Langai Tingang enggau apai iya nyabur sebayan enggau Keling a tiga ke bisi dia nyengkaum sida ke bukai. Nya alai orang ke dulu bejaku maya tu Keling enda iya ngarap ke bala anak iya bukai. Munyi tu jaku Keling lemai nya. Nyadi tesau sereta padah uchu tu ngagai bala kitai rat endar. Reti nya enda tau kenda ke menya laban iya ka mai berita, iya ka madah ke utai ke enda tau enda dipadah ke iya ngagai bala kitai. Nya alai dinga manah-manah ke nama utai ka dipadah ke uchu aku Bujang Nangai Tingang. Ngambi ke kita nemu pun, pengujung, tengah lagi kini. Taja iya beluntang tah tang ngambi iya besambung nyamai dipeda baka batang. Enti bisi bekiba kanan mega kita nemu kesema jaku baka kayu mega iya bisi dan bisi mega takang iya ngambi ke semua kenang tu ulih didinga kita. Pia ko Keling. Ngemun ke jaku iya nya memata iya merening bala bukai. Nyadi enggi bala bukai tu tadi sigi nadai mantah. Sigi ka ninga ke nama utai ke dipadah laban ti enda bekenya enda nemu lagi ngaya bungkung tekerik ke kerik iya tu tadi deh marut pinang iya. Udah nya lalu disua ke iya ngagai Apai Sigau, Sigau ga nyambut nya seraya ke nganti orang ke bejaku. Uhh ngibu riung enda nemu ku agi. Iya ke makai sirih kelait semua. Huh. Enda nemu ku gisin menyadi udu endar nyu bekechira mulut iya. Nya alai semua orang ke enda bemunyi dia da keling bejaku baru padah ke dia meh uchu ngambi ke semua sama bela ninga. Dia da bujang langai tingang iya ke bejaku ba mua bala mayuh ukai bediri baka ke belicha enda tang iya duduk. Nyadi ditusi iya munyi tu ditusi iya. Tiga bulan ke udah lalu pejalai aku lebuh ke ngiga apai. Enda mukai-mukai dia da aku tak rembus da menua siti. Nyadi utai tu udah dipadah ka aku ngagai apai da lubang batu. Pia mega tentu aki aku Keling mega udah nemu taja aku enda madah ngagai iya enggau nyentuk tang semua utai dah temu. Dia enda mukai-mukai lebuh aku datai da menua nya aku tepeda ke siku orang. Dia iya lalu dikurung ba sangkar besi, ditepu nyu digitang orang ba mua ai ba pun surai. Pia ku iya ditusi iya memagang. Nya bala bukai ngenung nyadi ninga nya. Sapa enda nya pia engka nya pia meh jaku sekeda. Nya alai maya nya suba aku endang lala enda kala meda iya. Tang menda mukai-mukai dia iya madah keterimpu orang ke dikurung tu datai ari menua kitai tu ari Emperan Panggau. Lalu beketu ketua aka aku ngian. Orang ke disebut aku tu ukai orang bukai aka ga anak tua. Nya mansi bujang berani renung saum karung. Tusah iya aka aku ngian laban iya kena tangkap bala peranak Raja Remaung munsuh apai kelia. Ooh ninga munyi nya menyadi tengenung memagang orang. Terangkat jeregu bulu sekeda ninga ansi ditangkap bala Raja Remaung. Pooh. Ni nya nya utai ke nyadi. Nya muncha amat te enda nemu ku. Pending iya, mata iya merening ngagai Bujang Langai Tingang. Pia mega pengaya orang enggai pooh. Muti kena tekitik. Semua bala bukai merati ke semua utai ke nyadi Junau enda nemu ku pedih amat ati Junau enda nemu mati bala retu pia ku Junau si ari datai ngagai kena mangka sida tu. Nya meh jaku Bujang Langai Tingang ke madah ke ansi Bujang Berani kena tangkap. Ruma pu kerekekrik ngeli ruma menyadi ninga nya. Iya mega nemu Kumang mit entelit langit em anak iya sama ditangkap bala Raja Remaung tu. Nya alai aku enggai enda madah ngagai bala kitai serumah. Kitai enda tau enda ngambi Anak nya pulai anak aku taja enda ada ari aku. Taja aku dudi ada ari iya, tang aku terus terang madah enggai amat aku. Bala tu penyati bala jelu, bala antu. Ke dulu ngachau pendiau pengidup kitai. Ha. Nyadi emparan nya bos bayan dia meh menyadi. Duduk ITC Bujang Lang. Nyadi Bujang Lang. Iya tu tadi nemu mening ngagai nyabur sebayan. Nyabur sebayan ukai nya tau pedih ati ngapa ti enda upu nadai alah tekat nadai alah tagang. Nya alai jaku ke bukai aku kira ke nyua ngagai dia pai. Pia mega bala aki ti kita bisi penemu baka ni runding kita. Ti kitai tu udah terenah pengawa kitai tu udah rintas semua nadai utai ke ngachau. Iya ba aku nan tu ulih nganti lama ah. Pia ko Bujang Langai Tingang empu menyadi. Nyau. Enda ulih nganti lama disebut iya. Peda kita. Mbi kitai nemu sapa Langai Tingang tu bendar. Nya alai, ninga jaku Langai Tingang ke munyi nya, dia Keling lalu merening ngagai bala bukai seraya ke nganti orang ke nyaut. Mansang tetu tadi Bujang Tajai tauka Selambar Bulu Tuai. Nyadi Selambar tu lama iya udah ninga jaku nya tang iya jarang mansutka penemu. Beketu ko penemu iya. Kitai serumah tu enda baka keta bangat jugau enda kitai ditu jugau. Iya ba runding aku nadai utai ke ngasuh kitai tu bangat tenyu betangguh lama ga nya. Kasih ka Igat Ansi. Kitai enda nemu nama utai ke nyadi dedin. Tang iya ba penemu aku dom. Ba penemu aku adi pia ko nama nya tadi Bujang Tajai bejaku ngagai bala bukai aya apai indai ku iya. Kitai enda tau enda begempung ati. Enti kayau, kayau. Enti ngambi, ngambi. Tang chara nya ke enda tau enda dipadah, enda tau enda diperundingka kitai. Baka ni ku chara? Enti kitai ngena chara nelap, chara nelap. Enti kitai ngena chara angat, chara angat. Enti chara udu, udu. Aku pemai aja. Huh. Nya jaku selambar bulu uja ketapu keling tuai tauka bujang langgai tajai. Nya alai Junau semalau lemai kari tisi ninga jaku selembar bulu munyi nya. Ooh ku iya. Iya ba aku dom. Ba iya kita tu anang ngumbai ka nelap aku enda. Tak bunuh. Pia ku iya. Nadai mayuh penemu. Ti nunda tan ari tu tinggal orang nya anang ngasuh belaluh anang ngasuh beteda pepat enggau pu ukai main penemu orang menua nya junau nyadi unching mega nyalu nyaut iya manah ukai nya nyamai kami tu kelia nempuh menua garai raja remaung pia deh ku iya. Ti baka nya, lus kah tus ke enggau jera. Mbi ke sida nemu laban tu ukai ukai penuh pengidup sida tu mensia. Udah ga nemu butang enggau mensia, udah ga nemu naju mensia. Tu meh maya iya. Ambi muchu nya. Ambi anak kitai ansi bujang berani ambi ku Mamit enteri langit ambi endu empulu lilin. Nyadi sida ke bukai nyelak. Nya meh ninga jaku ke munyi nya emparan nyabur sebayan iya lalu merening ngagai Keling. Aki aku ngai nyadi nyempelah ga taja igat iya ngepun ke jaku ban iya ketuai kayau kitai. Ih enda tau munyi nya uchu di pen tuai meh. Jaku kitai ke nyebut iya tuai kayau. Tang ngambi iya nemu reti, di kena tau enda. Pia ku Keling madah ga nyabur sebayan. Iya baka ni ku daki keni runding dei. Aaa baka tu tu chau. Enda tau enda aaa nadai ngawa lagi aku nyebut pia ku Keling. Nya alai Keling tu tadi lalu bejaku ngagai bala mayuh reti iya. Baka tu jaku Keling. Nyadi ba pun tu keterubah tu kitai tu anang guai lalu nyerang numbang mansang bebala mayuh anang guai dulu. Ka penda aku medulu kin. Nyadi aku tu tadi deka ngemai Dei muchu emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Pia mega tuai kayau kita Bujang Langai Tingang lalu dei mega tuai rumah Uncha. Enda tau enda enggau. Pia deh ku jaku. Keling lalu madah ngagai Uncha. Iya enda tau enda enggau laban iya tuai rumah. Dalam ati Uncha tak lama iya enggai nyamun iya menyadi nentu ka iya mindah. Haa. Nya meh Keling ke bejaku enda te enda ulih enggai di dom laban di tuai rumah. Nya di enda tau enda enggau. Nya alai ke dipilih Keling nya tadi iya empu, Uncha, Emparan Jabu Sebayan enggau Bujang Langai Tingang sida iya tubuh empat. Enda tau enda mupuk kin. Meda semua utai ke dulu. Nyadi nyabur sebayan bejaku iya munyi tu. Aki aku anang guai dulu aki aku belelak dulu laban aku mega baru datai. Bisi igat enggau. Nya alai kita tiga pia dek ku jaku. Em iya ke madah munyi nya. Nya alai perunding sida malam nya panjai runding sida menyadi beratika semua utai. Ooh enda ulih ah. Pia da ko jaku Kumang ari tisi. Ukai iya suka ati ka nyelat nyadi minta ampun ke minta ngena leka jaku suka ati nya. Au ukai sepeneka iya ka bejaku tang Kumang bejaku munyi tu. Anang wai laban kita suba udah retemu ulih disium. Orang kena kala. Nya tau. Ooh ninga ke munyi nya nya meh bujang langgai tingang iya lalu bejaku. Enti baka nya anang kitai serumah meh enggau. Kediri aku ga ti nadai orang laban aku ke enda ditemu enda dikelala orang. Pia ko jaku. Tetu nya tadi bujang langgai tingang. Dia Kumang lalu nimbal jaku iya, Ooh anang irau dih dum, anang irau bisi bala kitai ke bukai nya ke ulih enggau di. Iya sapa di ni, sapa enggau aku, orang ke patut. Pia deh ku iya nanya ini iya Kumang ari menua Panggau Libau menyadi au ah tang kitai betemu ba tusun ke nangkan ke tu kedua. Sapa enda dasuh Kumang enggau Bujang Langgai Tingang kin. Haa uji ambu kita menyadi au ni nemu tak betul laban mayuh endar orang bukai. Heh ti kita ka ngasuh ajung raja burung kini ti kita ka ngasuh nyambar menaun lelang kini ka ngasuh lang layung kini. Au aa nya alai rintai ke menyadi nadai salah. Ba ruang komen ukai nyengga orang bukai sigi ensera kitai belaya nganu pangan diri empu aja anang nya alai enggau tu mupuk dulu aku ngambi selamat tengah hari selamat pagi selamat malam selamat lemai ngagai bala kita terima kasih mupuk aku.